tiene puerto. Por todas las rutas de ilusión. Contra el fin de su desierto, la estela azul de un viejo amor, por tus ojos negros, en una tarde dorada, y que se iluminaron, hoy te vuelvo a cantar, de lejano cielo. Ante tu imagen cesó mi desventura, la lírica aventura de mi peregrinar. Por tus ojos negros en una tarde llorar. Levántese, se lo suplico. Cualquiera que nos vea va a creer que somos dos enamorados. Sí. ¿Le molestaría acaso que lo creyeran? Bien, obedezco. ¿Puede saber quién es usted? ¿Para qué? Llámeme como usted quiera. Es curioso. No sabemos quiénes somos ni cómo somos, y sin embargo... Y sin embargo parece que nos conocemos de toda la vida. Tal vez. Es que bajo la máscara queremos encontrar siempre la imagen de nuestros mejores sueños. Pero en unos instantes todo el mundo se quitará el antifaz y entonces... Y entonces nos veremos las caras, señorita. Y se llevará usted la desilusión. Imposible. Don Esteban, tengo compromiso de bailar con él. Es un amigo de mi padre. ¿Volverá usted pronto? Sí. ¿Qué tiene usted abandonado, Rosario? Ya saben que he venido aquí solo para estar a su lado. Le prometí un baile y cumplo mi promesa. Muchas gracias. Pepita, he tenido un sueño. Ya, el pan nuestro de cada día.
Ya salió el misterioso galán del baile. Sí, siempre él. Soñé con sus canciones. Con sus canciones que cantaba solo para mí. Ocho meses ya su sueño. Ya es una pesadilla, criatura. Pero si ni su cara conoce. A saber qué pájaro será. Yo sé que él es como yo me lo imagino. ¿Y quién te dice a ti que un hombre de tu casa? Un hombre como a ti te corresponde, rico. ¿Qué tiene que ver eso? Si lo hubieras visto, Pepita, llegó en un gran automóvil. ¡Oh! ¡Eso es más interesante! ¡Sigue, sigue! Elegante, distinguido. Sí. ¿Por qué no me esperó en el jardín aquella noche? ¿Por qué no volvió? ¿Por qué? Inquieto, don Carlos. Carlos Aceca. Ese don no me corresponde ahora. Además, me trae recuerdos que mejor olvida. Es verdad. Tiene usted razón. Oye, mi bombo de piquetea. ¿Venga así? ¿Traes un pago? Está bien, señor González. No pasará más. Ahora, ahora, vestirse. Dígame una palabra y le aplasto la cabeza. Pienso que solo hace ocho meses le sobraba la plata para comprar el cabaret, el edificio y a toda esta gentuza. Sí, pero eso era hace ocho meses, antes de morir mi padre. Su padre, el mejor de mis patrones. Pero es posible que no le haya dejado nada, ni tierras ni haciendas. Ni tierras ni haciendas, solo deudas. Y un campo seco y rudo que ni los acreedores quieren. Pero nadie sabrá nunca qué dijo de aquel hombre. Soy un cantor de cabaret.
tartan los orzales, canciones primaverales que llegan al corazón. Criollito de mis amores, que la ven el mar perfumado, jamás habrás vos lo dichoso. Por tus ojos bellos que en una tarde lloraron y que se iluminaron, hoy te vuelvo a cantar de lejano cielo. El señor Márquez. Bueno, que pase. Pase, señor. Buenas noches, Rosario. Es una agradable sorpresa encontrarlo. Voy a avisar a mi padre que está usted aquí. No, quédese usted todavía. Atravesando el jardín oí su voz. Cantaba usted una canción deliciosa. ¿Quiere usted repetirla para mí? No es el final. Solo la oí una vez y hace mucho tiempo. Oh, aquí está mi padre. Encantado de verle, madre. Buenas noches, Aguilar. He tenido el gran placer de oír cantar a su hija. Me perdonarán, ¿verdad? Pero, señorita. Buenas noches. ¿Dónde vas tan deprisa, primita? Cállate. La visita de todas las noches, Márquez. ¿Te da miedo? Es inmensamente rico. Tan rico como antipático. Esa intimidad con papá, ese empeño en salir con él todas las noches. Negocios, quizás. ¿Negocios hasta la madrugada? No espero nada bueno de esos negocios. Dos hombres ricos siempre se llevan bien. No tengas miedo, monjita. Rosadito. Pepita. Mi hija, ¿qué te pasa? ¿Pero qué tienes? No, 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 no. Prefiero terminar con esas partidas. He perdido ya mucho dinero. El juego es inconstante como una mujer bonita. La suerte cambiará, Aguilar. He comprometido mi fortuna, hipotecado mis tierras. ¡Va! 10 minutos de racha y todo se arreglará. No hay ideas negras por ahora. Pasaremos la noche en el cabaret de González. Música, mujeres de su España, alegría. Y si cuadra una partidita, y hay suerte. Es que no dispongo de dinero. Su nombre vale más que todo el dinero. Y no olvide que tiene en mí un amigo. Mira, don Carlos. No, para vos, hombre. Es demasiado. Se llegará la vida con vosotros. Somos amigos. Muchas gracias, don Carlos.
Antes me saludaban por mis propinas. Ahora me quieren por mis canciones. Como vaya, sí. Gracias, Carlos. Felices los ojos que te ven. Habrá una copa para nosotras. Hombre, las que quieras. Sebastián, llévala a salvar y que beba. Va por mi cuenta. Gracias. Sabemos el camino. Otro perro pone ese hueso. ¿Y qué hace que no vas con ella? No estoy viendo, son ellas las que no quieren ir conmigo. Vamos, no te achiques. No me hago ilusiones, Carlos. Sueñan con usted. Adivina que es usted algo más que un cantor de cabaret. Vamos, no exageres. Es la verdad. Su amable frialdad la desconcierta. Su indiferencia las enloquece. Dicen que hay en su vida una misteriosa historia de amor. Una mujer. Una mujer. Sí. Que no sé quién es. Que no sabe usted quién es, ¿eh? ¿Y esa flor? Todo lo que tengo de ella. Una rosa. ¿En plena noche? ¿Una vieja rosa marchita? Pasaron 8 meses desde la noche de aquel baile. Me dio esta flor. Me prometió volver. Pero veniste y me dijiste que mi padre agonizaba y lo olvidé todo por servir. Aquella noche no se me olvidará nunca. ¿Para qué encontrarla ahora? El hijo del rico estanciero, sin dinero, sin profesión, planta en un cabaret para no morirse de hambre. Y sin embargo quisiera encontrarlo, ¿sabes? Aunque sea una sola vez. Sebastián. ¿Qué tal? ¿Le agrada el ambiente? No está mal. ¿No conoce usted al dueño? No. Al señor González. ¿Cómo le van? Aquí le presento al señor Aguilar, la persona que yo tanto le había hablado. ¿Quién es ese hombre que está con González? Es Esteban Márquez. ¿Esteban? Sí, es él. ¿Lo conoce usted? Lo vi una sola noche en el baile de máscara. Ella bailó con él. Es un caso curioso el amigo Esteban. Frecuenta a la gente bien y se entiende a maravillas con la gente mal. Es un as, se lo aseguro a usted. Al final, se quedará con la plata de todo el mundo. ¿Vamos? Venga, venga nomás por acá. Le voy a enseñar la carta. Vamos a ver ahí. Vamos a pasar muy bien. Voy a grabar unas habitaciones particulares donde podemos tomar una pizza de champán. De este mundo requemado por el destino y prosigue su camino muy confiado en el rigor sin pensar que la inclemencia de la vida sin amor va enredando su existencia en los tientos del dolor, pero llega aquí un momento se da cuenta de su suerte y se amarga hasta la muerte sin tener ya salvación, pues comprende que la vida fue tan solo un metejón al perder la fe querida de su triste corazón. Me da pena el confesarlo, pero es triste que Canejo, al venirse tan abajo, derrotado y para viejo, no es de hombre lamentarse, pero al ver cómo me alejo, sin poderlo remediar, yo lloro sin querer llorar. Pero llega aquí un momento, se da cuenta de su suerte, y se amarga hasta la muerte, sin tener ya salvación, pues comprende que la vida fue tan solo un metejón, al perder la fe querida de su triste corazón. Me da pena al confesarlo, pero es triste que Canejo,
al venirse tan abajo, derrotado y para viejo, no es de hombre lamentarse, pero al ver como vi al lejos, sin poderlo remediar, yo lloro sin querer, oh, lloro. ¿Y usted, señor Aguilar? Completo. ¿Y usted, González? Dos para mí. ¿Quién canta la sala? Uno de tantos, un tal Carlos. Ajá. Lleva poco tiempo aquí, pero le gusta a la gente. Van 500 pesos. ¿Voy a esos 500? Yo no voy. 500 y 1000 más. Van los 1000 pesos. Pero debo advertirles que carezco de dinero en este momento. ¿Aceptarían ustedes una letra? Una palabra más. Aquí estaba nuestra confianza. No se ofende, señor Aguilar, por Dios. Se tiene todo el crédito que quiera. Firme, Aguilar. Soy la mulata rumbera, rumbera soy. Soy la mulata rumbera, rumbera. Escalera mayor. Buena por mí. Pequeño poste. Tiene usted con poca paciencia. Desde luego. Tiene usted poca decisión. Es cuestión de una jugadita. ¿Cuántas? Van 1000 pesos. ¿Dos mil? Dos mil. Dos mil. Cuatro mil más. ¡Maldita suerte! ¡Al diablo la casa! ¡Eres capitán, Aguilar! ¡Vamos! ¡Ya llegaron tu hora! ¡Ay, que voy a haber ganado de nunca! Una botella de champán. ¿Qué te pareció, Sebastián? ¡Mejor que nunca! Es que estoy muy contento esta noche. Hay una manera de ganar siempre, y es dejar las cartas. Allá adentro hay alguien que sabe mucho de estas cosas. Márquez, estoy acostumbrado a ver desplumar infelices, pero me da pena de ese pobre Aguilar. Lo arruinarán. Dicen que es muy hermosa su hija Rosario. ¿Y dónde vive ese señor Aguilar? En las afueras, camino de la sierra. Sus fincas son magníficas. ¿En qué piensa usted? ¿En qué pienso? Es que ya sé dónde encontrar la muchacha del baño de máscara. Esta debe de ser la casa de Aguilar. ¿Y qué, Carlos? ¿No querrás saltar el muro para ver si la hija es la muchacha de aquel baile? No, pero puedo cantar para ella y... Si la suerte nos ayuda, no echarán los perros contra nosotros. Ya regarnos, vamos. ¡María! ¡María! ¿Qué quieres? ¿Hay en esta casa corazones para escuchar los músicos cantores? Y hay un vaso de vino si el canto de los cantores es interesante. Si la canción es bonita y los cantores de ley, puede ser. ¿Qué te parece? Siempre me pasa lo mismo. Entre lindas mujeres, me rejuvenezco. ¡Mi niña! ¡Qué penita tienes! ¿Quién te las da? Que me quieren casar con Esteban. Mi padre me lo manda. ¿Y qué? No será un galán, hija mía, pero tiene mucho dinero y es lo esencial. El dinero, siempre el dinero. No vale otra cosa en el mundo más que eso. ¿Qué puedo yo hacer? ¿Qué haré? El baile de máscaras de mañana. Si él estuviera... Sí, estará. Esteban no te deja a ti ni a sol la sombra. No hablo de Esteban, Pepita. Hablo del galán que cantó para mí aquella noche. Y no volvió. Muchachita de mi barrio, de la cita callejera, esa nunca volverá. Melancolía de recordar.
en la calle más lejos a una flor linda como una mañanita de sol. Y yo un estudiante soñador y amor. No sé, algún mendigo seguramente, pero canta muy bien. Ve, Ada. Ve y tráelo. Bueno. Que aún la lloro al nombrar. ¿Puedes saberse quién era el canto? Esta sí que lo suelta a los perros. Soy yo, señora. Pues la señorita Aguilar quiere que usted cante para ella en el patio. ¿La señorita Aguilar? Con mucho gusto. Las guitarras estarán de fiesta entonando para la señorita. Cumplido es el galán. Vengan por aquí. Lo que hay que hacer para ganarse un trago. Señorita, la señorita nos honra con su atención. Su canto me ha emocionado. Muchas gracias, señorita. No soy nada más que un pobre cantor. Quería preguntarle si usted conoce una canción que oí hace mucho tiempo. Una canción dulce. Era... ¿Cómo era? Así. Es todo lo que recuerdo. Hoy te vuelvo a cantar de dejar al cielo todo un rosario de estrellas siguiendo la huella de mi gordo parar. Ahora ante tu imagen cesó mi desventura, la lírica abertura de mi peregrinar. Por tus ojos negros, en una tarde llorado y que se iluminaron. ¿Quién es ahora? ¿Es esta la canción? Sí. ¿Dónde la aprendió usted? Pasan tantas canciones por mi guitarra. ¿Qué hacen aquí estos hombres, Rosario? Son músicos, papá. Yo les pedí que cantaran para nosotros. ¿Por qué no los contratas para la fiesta de mañana? ¿Crees que...? Sí, papá. Me gustaría mucho que lo hiciera. Sus deseos serán cumplidos, señorita. Permítame, Aguilar. Yo mismo contrataré a este joven. Como usted quiera. ¿Quiere usted cantar con su amigo en nuestra fiesta de mañana? Serán bien pagados. ¿Convenido? Convenido. Ya que la señorita lo pide así. Pepita. Dígame. Acompaña a estos jóvenes. Enseguida. Señorita, muchas gracias. Señores. Encontrarme. Por tu traje, mi niña. No es el mismo de la noche de vuestro primer encuentro.
muchachitas de mi barrio, de la cita callejera, que ya nunca volverá. Me da. Escucha, tu cantor vagabundo está ahí. Qué extraño. Es la misma voz del otro. Y cantaba la misma canción. La tengo en los oídos. Y era la misma. Pero no puede ser él, un cantor de la calle. Qué pena oír la canción en otros labios. Soñador y amarte. Que no pensó que aquel romance terminaría. Ahora que anochece ya en mi corazón, vuelve el perfume de aquella ilusión. Sueño con la luz de su claro mirar. Ella que aún la lloro al vuelve el perfume de aquella ilusión. Sueño con la luz de su claro mirar. Ella que aún la lloro al ¿ha visto usted, Carlos? ¿Le habló? No, todavía no. ¿Cómo querés que me hable? ¿Cómo puede ella creer que el cantor de la calle sea el galán de su sueño? Ella está enamorada de una voz, de una canción. En cambio, yo estoy enamorado de su persona y quiero volverla a ver. ¿Me has traído el disfraz? En el jardín tengo escondido un dominó. Tráelo enseguida. Siento tener que abandonarla por un momento, Rosario. ¿Me perdona usted? Sí, dale, adelante. Si me resigno a dejarla, es solo con la esperanza de estar luego más cerca de usted que nunca. No voy a vestirla más. Pepita, hemos esperado más de media hora en el salón. ¿Dónde estabas? Esa tardanza no tiene disculpa. Cuando sus invitados se quiten la careta, usted anunciará mi compromiso con Rosario. ¿Entendido? Entendido. Y será dentro de muy poco. ¿Has oído? Nuestro baile de máscara se convierte en una fiesta de novios. Thank you.
Sí, señorita, al fin. ¿Pensó usted en mí? Aquella noche volví al jardín. No pude esperarla. Debí partir. Y solo para explicarle mi ausencia, he venido a esta fiesta. ¿Su ausencia? Cuando usted se alejaba con Márquez, vinieron a decirme que mi padre agonizaba. Oh. Corrí al lado de mi pobre viejo. Después, no supe cómo encontrarla. Yo esperé su vuelta. Esperé siempre. Vida mía. Yo me llamo Rosario Aguilar. ¿Y usted? ¿Para qué prolongar este misterio? ¿Para qué ocultarnos algo todavía? Yo siempre he pensado en usted. En usted siempre. Como yo, Rosario, se lo juro. Sí. Hable. Hable. No puedo. No me atrevo. ¡Rosario! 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 Ven conmigo. Tu padre te espera. Y el señor Márquez... ¿Qué? Habla, ¿por qué estás en la sociedad? Dentro de unos minutos, cuando todos se quiten el antifaz, tu padre anunciará tu noviazgo con Márquez. ¡Oh, Dios mío! Ven. Ven conmigo. Ven. No, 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 escucha. Dentro de un cuarto de hora todo el mundo se quitará la careta. Sí, dentro de un cuarto de hora. ¿Entiendes? Vendrás conmigo. Es necesario, es indispensable huir, Pepita. Huyamos. Por ti. Nada más. Vamos. Vamos. Buenas, el diluvio. Me voy a meter cinco escobas. Callate, no digas nada, me vas a traer la dieta, andate. Vení, viejo, aquí tenés tu trago. Pero qué demonios esperamos aquí. El camino está inundado. Vamos a pararnos. Esta fonda no tiene mala cara. ¿Qué era lo que nos faltaba? Terminar la noche en un conducto de mala muerte. ¿Y qué hacemos ahora? ¿Esperaremos dentro hasta que pase la tormenta? Estoy calada hasta los huesos. La señorita es muy razonable y también mis caballos necesitan un resguardo. Pero ya le son algunas copas, ¿no? No estará mal mojarse también por dentro. ¡Ay, mi pobre ropa! ¡Tu un submarino lo que nos están haciendo falta! ¡Con lo bien que estaba yo ahora de mi reuma! La tormenta nos sorprendió ya camino de la ciudad. La ciudad no está muy lejos, pero es mejor esperar hasta mañana. Les daré una habitación para que descansen. No vale la pena, señora. Queremos seguir apenas pase la tormenta. Como usted quiera, señorita Aguilar. ¿Cómo? ¿Me conoce usted? Dios mío. Sí, señorita. He llevado varias veces provisiones a la hacienda de su padre. Mi padre no debe saber que estamos aquí. Sería terrible para mí. Señora, protéjanos usted. Rosario. No tenga usted cuidado, señorita. Su padre no sabrá nada.
Gracias, señor. Y ahora vengan ustedes a cambiarse de ropa. Les prestaré unas prendas que las suyas están chorreando. Por aquí. Buenas, gente. Bueno, vamos arriba. Igual, ¿no están muy bien las escaleras? Está un poco alta. Sí, el daño es un poquito alto. Estaba que estaba yo también sin dormir de una. Pobre señora, pero vamos. Bueno, ya está. Nada menos que la señorita Aguilar. Está bien. Señora, gracias. Se agradece el calorcito. Ahora, a secarse bien y esperar que mejore el tiempo. Muchas gracias. Siendo así, tiene que cantar para todo el mundo. ¡Naturalmente! ¡Eso! No la oirán hasta mañana, porque la necesito hoy para otras cosas. ¿Lo saben ustedes? Mañana a lo mejor ha volado el pájaro cantor. Cantarás esta noche. ¿No es así, linda? Los muchachos darían su vida por oírte cantar. Muchacha, vamos, al favor. Si la patrona me lo permite, yo cantaré para los señores. No la acompañe usted. Sospecharán algo. No la molestarán. Mis cuentas son perfectas, señor Aguilar. Le debo a usted 532 mil pesos. Usted me ha arrastrado a esta situación, Marco. No tiene importancia. Esta letra será de usted el mismo día de mi casamiento con Rosario. Es un magnífico regalo, ¿eh? No viviré lo bastante para espiar este regalo. ¿Espiar? ¿Qué dice usted? Señora Aguilar, ¿qué pasa?
¿La señorita? ¿Qué? ¿La señorita? ¿Qué? Habla, habla, ¿por qué esa cara de susto? ¿Qué le ha ocurrido a mi hija? ¿Que se ha ido? Irse, ¿qué es lo que dices? ¿Dónde? ¿Y por qué? Ha huido de la casa, la señora Pepita ha preparado la fuga. ¡Eso no puede ser, es necesario! Sé lo que debo hacer, que preparen los caballos, alístate para venir con nosotros. ¿Solo yo? Tú y dos hombres más, los que tú escojas. Bien. Huyó desesperada, pero tenemos que encontrarla a cualquier precio, Sebastián. Y te lo juro que si a Rosario Aguilar le sucede alguna desgracia esta noche, Esteban Márquez acabó de hacer canallada. Muy bien, así hacen los hombres. ¡Hay que vestirse! Naturalmente no vamos a entrar de etiqueta en la mano. ¡Vamos! Soy española y solo sé canciones de mi tierra. ¡La baba! ¡Vengo la guitarra! ¡La guitarra! Yo vi de una paloma, un arroyo loco, por no moverse la cola, levantó el vuelo y se fue. Le voy quitando el rocío a la hierba con la piel. Le voy quitando el rocío. Qué mala una mujer cuando tiene comprendido. Y la vamos a ir a callar los saludos que estaba en el hoy. Que a ningún hombre quería, yo conocí a una mujer. Que a ningún hombre quería, pero llegó cierto tiempo que tras de un hombre iba. Yeah.
No podemos orientarnos bajo este diluvio. Tomemos un trago aquí, don Carlos. Puede que vaya pasando la tormenta. Noche maldita. Tienes razón, Sebastián. Entremos. Apéese, don Carlos. Yo pondré los caballos al abrigo. Muy bien. Nosotros la sorprendió la tormenta. Búscame a Pepe enseguida. ¿A Pepe? Sí, por si acaso. Hay que desenmascarar a ese miserable. ¿Ahora dónde? Donde sea, cueste lo que cueste. Correr pronto. Volando. Silencio. Nadie debe sospechar que soy Rosario. Tengo confianza en usted. Su voz es la misma de alguien que está en mi corazón. Señorita. Huí de mi casa. Nunca más volveré. Quieren casarme con un miserable. Comprende ahora por qué estoy aquí. Nadie podrá protegerme. Nadie. Un cantor de una noche no sabrá nunca cómo quiera Rosario Aguilar. Rosario. Usted. Yo, sí. Nada más que yo, el galán de aquella noche y el pobre cantor que se alquila para vivir. ¿Y tuvo valor para callar? Podía decirle la verdad, Rosario Aguilar. Podía decirle, Rosario, mi vida es tuya. Soy Carlos Acuña, rico ayer y nada más que un pobre cantor ahora. Podía decirle, perdí cuanto tenía, pero encontré el amor. Tu amor, Rosario. Sí, podía decirlo. Ella hubiera contestado. Carlos Acuña, yo también soy pobre, yo te quiero. La vida es nuestra, ¿qué importa todo lo demás? ¡Qué Rosario! La guitarra le pidiendo una canción, amigo. Siempre que el señor lo permita. Arranque, temocita, las cuerdas sonarán como nunca para acompañarla. Cantaré, sí, ahora mejor que nunca. Soy feliz. De amor que se repite y no se olvida.
tus ojos negros. Y que se iluminaron. Hoy te vuelvo a cantar. De lejanos cielos. Como un rosario de estrellas. Ante tu imagen cesó mi desventura, la lírica aventura de mi peregrinar. Por tus ojos negros, Y que se iluminaron. Hoy te vuelvo a tu cuarto. Rosario, tú, mi hija, entre esta gentuza. Vamos, ven. Señor Aguilar, su hija no saldrá de aquí. ¿Pero qué está usted diciendo? Que su hija no saldrá de aquí hasta que usted me jure que no la casará con ese miserable. Déjame a mí, Aguilar. Estos son asuntos míos, Márquez. Rosario, hija mía, ven. No lo obedezca, Rosario. No tiene usted derecho a hacerla desgraciada. Tú también, vieja bruja. Aparten a mi hija de ese canalla. ¡Sí! ¿Qué es eso de querer pelear tanto contra uno? Usted pretende a la muchacha. Vaya por ella. Hay un hombre a su lado. Por ella peleo. ¡Cara a cara! ¡Muy bien! ¡Dios, bandido! ¿Cómo te muevas? Traigo un amigo. Adelante, compañero. ¿Con permiso? ¡Pepe! Has llegado a tiempo. Señor Aguilar, ¿usted conoce a ese hombre? El mozo del cabaret de González. El mismo. Creo que tiene algo interesante que contarle. Muy poco, señor Aguilar. Que hay un pillo que le ha ganado con trampa todo su dinero. No tenga miedo, hombre. Que yo he visto cómo preparaba las cartas para estafarle y que ese hombre se llama Esteban Martí. Diga que no es cierto, amigo. Diga que no es cierto. Es verdad, Márquez. Está bien. Tiempo habrá para ajustar nuestras cuentas. Por ahora vengan mis letras. ¿Y ahora qué hacemos con este angelito? Lo que él hizo conmigo, bañarlo. ¡Eso es! Bueno, Rosario, ya estás vestida con tu traje. Ya tienes el aspecto que nunca debiste perder. Todo pasó. Vamos y perdona. Tú a mí, papaíto, por haber huido de tu casa. Pero agradece a tu salvador. ¿Cómo podré pagarle? No lo adivinas. Calla. Es Carlos Acuña. Su padre fue tu amigo. Nos queremos. Encantado. ¿Por qué no lo dijo usted antes? Nunca es tarde cuando la dicha es buena, señora Aguilar. ¡A caballo todo el mundo! ¡A mi hacienda! ¿Cómo ha
hemos hecho para encontrar a Pepe? En la ciudad. Lo arranqué de la cama. Pero bueno, yo te hago yo. ¡Ve a caballo conmigo! Decime ahora, ¿sos feliz? Te quiero. Cesó mi desventura, la lírica aventura de mi peregrinar. Por tus ojos negros, una tarde llorando, y que se iluminaron hoy de vuelta.